Þrívitarsjón að sjá ekki bara í tveimur víddum, fyrstu tvær víddirnar eru lengd og breidd, heldur að sjá í dýpt líka. Ef ég tekna svona eins og þetta sé í þrívídd, þetta er eins og tvö blöð að skerast saman. Það er alls ekki öll dýr sem sjá almennilega í þrívídd, til dæmis grasbítar eins og hestar. Þar eru augun á hliðunum, meira á hliðunum. Það er meira til þess að víkka sjónsviðið. Ef við sjáum framan á hest, ef þetta eru augun, þá sér hann næstum því allt sjónsviðið. Og meðan að ljón sem væri altan sér innan við helming. Það er nóg fyrir hestinn að sjá ekki endilega í þrívídd, því að hann greinir hreyfingu ágætlega. En hann á erfiðar með að greina nákvæmlega hvort það eru 100-150 metrar í ljónið, og meðan ljónið þarf að geta greint hvað er langt í bráðina til þess að meta hvort það sé þess virði að hlaupa á eftir henni. Apar og menn hafa mjög góða þrívitarsjón. Það kemur vegna þess að aparnir sem við erum komin af, og sumir apar sem eru til í dag, þeir klifra mikið í trjám. Og það er ómögulegt að grípa í grein sem að kemur á móti manni þegar maður er að sveifla sér í trjánum, án þess að hafa góða þrívitarsjón og geta greint nákvæmlega hvað er langt í næstu grein. Þrívitarsjónin kemur vegna þess að það verða til hérna tvær myndir sem að leggjast saman úr sitt hvor augun og heilinn raðar þessu saman, og munurinn hvar greinin er í þessu auga og þessu fær hann til þess að þá getur heilinn reiknað út hvað er langt í hana og hvenar á að grípa. Þetta er ákveðin æfing sem fer þetta fram. Fimleika fólk er til dæmis mjög fært í þessu, sem er vant að grípa í jafnvægisslá, í slá eða tvíslá og í hringjum. En þeir sem að gera þetta ekkert eru ekki alveg eins flinkir við þetta, en við getum þetta alveg, en getum þurft að þjálfa það aðeins upp.